A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Naaiv norm leiz-baaix hmz caux yie, Jiem En, duqv maaih qangx caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo daaih taux Fi^lipv^poi Sou. Jiex daaih mbuo duqv maaih qangx hoqc taux E^fe^so se hoqc daaih lauh nyei orqc. Laengz zingh Tin-Hungh yietc buonv jiex yietc buonv mbuo hoqc jienv mingh. Liuz nor mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv za'gengh longx haic, dongh longc yietc dauh yietc dauh nduov fin-saeng fiev daaih nyei Ging-Sou waac. Nor jiex daaih mbuo hoqc nyei se E^fe^so se benx Baulo fiev daaih nyei waac lengc jeiv nuqv jienv njaaux taux jiu-baang nyei jauv. Nduov ih hnoi mbuo bieqc daaih taux Fi^lipv^poi nor fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac. Fi^lipv^poi Sou yaac fih hnangv nyei benx dongh nduov Baulo fiev daaih nduov nyei sou. Tin-Hungh longc ninh fiev naaiv buonv Ging-Sou, dongh ninh zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc. Mv baac ninh fiev naaiv buonv sou nyei nduov mouz deic yaac za'gengh longx haic, weic kuinx Giduc mienh bun maaih orn-lorqc. Maiv gunv ninh ganh zungv haaix nor zuqc wuonx loh mv baac ninh bun jiu-baang doic, bun mienh hiuv duqv gorngv maiv gunv buangh kouv ga'naanh hnangv haaix, buangh zuqc ging-borqc hnangv haaix, mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih orn-lorqc. Naaiv se mouz deic naaiv yiem naaiv buonv Fi^lipv^poi Sou orqc. Ndaangc mbuo jiez gorn mangc naaiv buonv Ging-Sou nor, mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv taux naaiv buonv Ging-Sou, yaac aengx jiez gorn hoqc hiuv taux naaiv buonv Ging-Sou maaih haaix nyungc dongh Ziouv oix njaaux mbuo, maaih haaix nyungc dongh Ziouv oix tengx mbuo bieqc hnyouv liuz haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc nor, mbuo lomh nzoih nduov nzieqc nzingc hnyouv daux gaux tov Ziouv tengx mbuo dorh mbuo orqc. Yie mbuo hlaan jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ceng meih, taaih meih, hlo hlaan jiex nyei Ziouv. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv, weic zuqc Singx Lingh ganh dorh Baulo fiev daaih naaiv buonv Ging-Sou liuz, bun ninh fiev ziangx benx Ziouv nyei Ging-Sou weic njaaux lungh ndiev mienh, dongh sienx meih nyei mienh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh benx yie mbuo fin-saeng. Tov meih tengx korv-lienh dorh yie mbuo, bun gorngv nyei haih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh yaac benx Ziouv nyei zien leiz bun taux mienh muoz-doic hungh hec bieqc hnyouv yaac hungh hec nduov jangx duqv. Muangx nyei mienh yaac fih hnangv. Ziouv aac, tov meih korv-lienh dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih mengh baeqc yaac bun ninh mbuo nyei hnyouv nqoi, weic Ziouv nyei kuv fienx haih nduov njiec nzungh yiem ninh mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc, yaac aengx hlo faaux benx dongh Ziouv nyei kuv fienx, dongh ceix ninh mbuo nyei maengc yaac aengx mingh taux ganh dauh nyei ziangh maengc. Ziouv aac, yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi tov Ziouv ganh tengx dorh yie mbuo oc. Yiem naaiv hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, Fi^lipv^poi Sou, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih caux jienv mangc. Ih hnoi mbuo oix mangc yiem Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang taux da'nyeic yiemc. Liuz oix mangc deix taux biux-mengh waac gorngv taux naaiv buonv sou, nduov haaix dauh fiev, liuz zipv fienx nyei mienh se haaix dauh, liuz longc jienv nyei dorngx, aengx caux nduov naaiv buonv Fi^lipv^poi Sou nyei qorng se hnangv haaix. Weic naaiv mbuo mangc taux da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Yie, Baulo, caux Ti^mo^tai zoux Giduc Yesu nyei bou. Yie mbuo fiev fienx bun Fi^lipv^poi Zingh sienx Giduc Yesu nyei yietc zungv mienh, caux jiu-baang nyei mienh gox caux borng-buoz mienh. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv fiev nyei mienh se haaix dauh zeiz nyei fai? Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv mengh haic nyei gorngv, Yie, Baulo, caux Ti^mo^tai zoux Giduc Yesu nyei bou. Yie mbuo fiev fienx bun Fi^lipv^poi Zingh sienx Giduc Yesu nyei yietc zungv mienh, caux jiu-baang nyei mienh gox caux borng-buoz mienh. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih mangc gorngv fiev nyei mienh nor, mbuo hiuv gorngv Baulo. Baulo caux Ti^mo^tai yaac nuqv jienv gorngv ninh fiev weic zuqc ninh zoux Giduc Yesu nyei bou. Bou naaiv joux eix leiz, se gorngv mbuo mangc nzuonx mbuo Mienh nyei Ging-Sou yaac fiev jienv ga'ndiev orqc, porv mengh diqv dien bou fai nouh se dongh wuov joux waac. Hnangv naaic maaih eix leiz gorngv Baulo ninh funx ninh se zoux Tin-Hungh fai zoux Ziouv Yesu Giduc nyei nouh. Ninh se funx benx nouh dongh fu-sux Ziouv. Weic naaiv ninh fiev se benx hnangv nouh fu-sux Tin-Hungh. Nouh duqv zipv waac daaih liuz ei jienv Ziouv paaiv nyei fiev cuotv. Ei jienv Ziouv paaiv daaih fiev cuotv benx waac weic tengx mienh haih mengh baeqc Ziouv nyei za'eix. Hnangv naaic ninh ganh funx ninh se benx Tin-Hungh, ninh benx Yesu nyei nouh, dongh ziepc zuoqv nyei fu-sux. Ninh maiv zeiz funx ninh se maaih cong-mengh nyei mienh. Ninh maiv funx se ninh ganh fiev naaiv deix, mv baac ninh se benx Tin-Hungh nyei nouh, dongh dorh ninh fiev. Weic naaiv mbuo mangc taux naaiv buonv Ging-Sou nyei biux mengh waac yiem mbuo Mienh nyei Ging-Sou nor yaac duqv fiev jienv gorngv taux Baulo fiev naaiv zeiv fienx wuov zanc ninh zuqc wuonx jienv loh. Ninh yiem jienv loh gu'nyuoz, liuz maaih camv nyungc jauv haih zoux bun ninh hnyouv mun hnyouv nzauh. Maaih deix tengx Yesu zoux gong nyei mienh yaac nqemh ninh. Mienh muoz-doic, mbuo haiz jiex hnangv naaic nyei fai? Maaih mienh nqemh jiex mbuo nyei fai? Baulo dongh ninh fiev naaiv buonv sou, ninh yiem loh, ninh hnyouv mun nyei, ninh haiz maaih deix mienh yaac nqemh ninh. Ninh yaac hiuv duqv yiem wuov Fi^lipv^poi jiu-baang maaih deix zunh jaav leiz. Ninh guaax hnyouv taux jiu-baang, weic zuqc maaih dauh baav yiem jiu-baang zunh jaav leiz weic hoic jiu-baang, dongh ninh hnamv haic nyei jiu-baang, dongh ninh ganh liepc daaih nyei jiu-baang, dongh Tin-Hungh bun ninh liepc daaih nyei jiu-baang. Weic naaiv mbuo doqc naaiv zeiv fienx ziouc hiuv duqv ninh maaih naaiv deix kuonx hnyouv nyei sic camv haic, zeiz nyei fai? Ninh maaih kuonx hnyouv nyei sic weic jiu-baang camv haic, mv baac weic zuqc ninh sienx wuonv Ziouv Yesu Giduc, ninh maiv bungx ndortv ninh nyei sienx fim. Maiv gunv zuqc wuonx jienv loh, ninh yaac maiv bungx ndortv. Ninh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, ziouc tengx ninh maiv nzauh jiex ndaangc. Ninh ziouc hnangv nor daaux nzuonx ninh njien-youh a'hneiv, weic zuqc duqv zipv Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun ninh a'hneiv njien-youh orn-lorqc yiem ninh buangh nyei sic. Se gorngv mbuo nzuonx gorn mangc taux yiem Gong-Zoh 16 zaang 12 yiemc, duqv gorngv mengh taux ninh jiez gorn zunh kuv fienx hnangv haaix. Naaiv benx daauh nzunc dongh ninh mingh zunh kuv fienx yiem Fi^lipv^poi Zingh. Yiem 11, 12 Ging-Sou gorngv, Yie mbuo yiem Do^aatc bieqc nzangv, baeng zaqc mingh taux Saa^mo^tatv Koiv-Nzou, da'nyeic hnoi mingh taux Ne^aa^mbu^li Mungv. Yiem naaic yie mbuo cuotv nzangv yangh jauv mingh Fi^lipv^poi Zingh. Fi^lipv^poi se Maa^si^ndo^nie Deic-Bung nyei yietc norm domh zingh, se Lomaa Guoqv liepc daaih nyei zingh. Yie mbuo ziouc yiem ziex hnoi naaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se dongh Baulo jiez gorn mingh taux Fi^lipv^poi. Naaiv norm zingh yaac za'gengh benx yietc norm zingh dongh Tin-Hungh ganh laauc yaangh bun ninh daaih Maa^si^ndo^nie weic oix tengx sienx Yesu nyei mienh yiem naaiv. Naaiv benx daauh nzunc dongh ninh mingh zunh kuv fienx, ninh mingh taux naaiv hnamv daaih ninh fiev Fi^lipv^poi naaiv buonv sou se dongh ndaangc Yesu cuotv seix nyei 61 taux 62 wuov deix i ziex hnyangx, dongh ninh fiev naaiv buonv sou weic zuqc ninh yiem jienv loh nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo hiuv gorngv ninh daaih liepc fai ninh jiez gorn zunh kuv fienx bieqc taux Fi^lipv^poi Zingh nyei ziangh hoc, dongh benx Maa^si^ndo^nie nyei deic-bung. Naaiv norm dorngx ninh buatc yietc dauh m'sieqv, mbuo jangx duqv nyei fai? Yietc dauh m'sieqv dorn heuc Li^ndie. Ninh se benx zoux saeng-eix nyei mienh, ndo wuov se benx maaic ndie, ndie-zuqv nyei mienh. Mv dauh Li^ndie se zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Ninh jorm hnyouv daux gaux lorz Tin-Hungh. Weic naaiv, naaiv dauh Li^ndie benx hnangv jangx daauh dauh dongh jiez gorn Baulo zunh kuv fienx liuz liepc jiu-baang yiem naaiv Fi^lipv^poi jiu-baang. Yiem naaic daaih liuz nqa'haav cingx daaih ninh fiev naaiv buonv Fi^lipv^poi Sou nzuonx mingh taux Fi^lipv^poi jiu-baang. Weic naaiv ninh gorngv ninh se benx Tin-Hungh nyei bou, benx Yesu nyei nouh, fiev fienx orn sienx Ziouv nyei mienh nyei hnyouv. Weic naaiv ninh fiev longc jienv nyei dorngx se maaih ziex norm dorngx yiem naaiv. Mv baac mbuo hiuv duqv dingc gorngv Baulo se benx Tin-Hungh nyei nouh, ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo maiv hiuv duqv mouz laanh mienh nyei maengc hnangv haaix. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv dauh dauh mienh dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh ginv meih heuc meih daaih se weic fu-sux ninh, weic zoux ninh nyei bou, zoux ninh nyei nouh, ei Tin-Hungh bun meih yiem njiec nyei deic-bung fai yiem njiec nyei dorngx, yiem njiec nyei jiu-baang, yiem meih nyei gong-bou fai maiv gunv meih zoux zuqc haaix nyungc gong, Tin-Hungh haih longc meih zoux ninh nyei bou, haih fu-sux Tin-Hungh ei meih nyei maengc, dongh meih zoux nyei gong. Dauh baav Tin-Hungh bun meih zoux gong fu-sux Tin-Hungh buangv ziangh hoc. Dauh baav Tin-Hungh bun meih zoux gong, zoux jienv meih ganh nyei gong mv baac haih fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo ziepc zuoqv nyei hiuv dingc mbuo zoux Yesu nyei bou, zoux Yesu nyei nouh weic fu-sux ninh. Da'nyeic mbuo oix mangc taux zipv nyei mienh, zipv fienx nyei mienh se haaix dauh. Ging-Sou gorngv, yie mbuo fiev fienx bun Fi^lipv^poi Zingh sienx Giduc Yesu nyei yietc zungv mienh. Sienx Giduc Yesu nyei yietc zungv mienh dongh yiem Fi^lipv^poi Zingh. Yiem naaiv norm jiu-baang nyei mienh muoz, Giduc mienh, aengx caux jiu-baang nyei mienh gox, aengx caux borng-buoz mienh, bun cing gorngv bun taux dauh dauh mienh yiem naaiv norm Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang. Maiv gunv meih benx zuqc jiu-baang mienh, meih benx zuqc jiu-baang mienh gox, meih benx zuqc borng-buoz mienh, zipv liuz naaiv zeiv fienx doqc liuz, oix zuqc hnangv nor ei jienv zoux, weic zuqc naaiv benx Ging-Sou nyei waac, weic zuqc naaiv Tin-Hungh longc ninh, Baulo, fiev daaih weic orn hnyouv, weic kuinx, weic dengv qaqv bun sienx nyei mienh maaih orn-lorqc, oix zuqc maaih hnyouv baengh orn orn-lorqc yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc gorngv Ging-Sou cingx daaih bun mbuo hiuv taux naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Baulo fiev naaiv zeiv fienx bun Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang. Naaiv norm jiu-baang se Baulo yiem Yu^lopc oc, mbuo mienh ih jaax hnoi mbuo heuc Yu^lopc oc, liepc daaih nyei daauh norm jiu-baang. Fi^lipv^poi Zingh yiem Lomaa, ndau wuov Janx gunv wuov norm Maa^si^ndo^nie Saengv. Liuz Fi^lipv^poi jiu-baang mienh hiuv duqv Baulo buangh zuqc naanc zingh, ninh mbuo ziouc gapv nyaanh fungx bun ninh. Weic naaiv Baulo fiev naaiv zeiv fienx laengz zingh ninh mbuo. Ninh fiev wuov zanc ninh yaac hnangv nor tipv deix waac nunz ninh mbuo jiu-baang mienh, kuinx ninh mbuo, maiv gunv ninh ganh fai ninh mbuo buangh zuqc kuonx hnyouv nyei sic, ninh mbuo kaux duqv zuqc Tin-Hungh. Ninh yaac hnangv nor kuinx Giduc mienh mbuo zoux hnangv Ziouv Yesu Giduc, nyiemc ganh zoux faix, maiv dungx ceng-hlo, maiv dungx zoux maux, maiv dungx hnamv zoux hlo. Ninh yaac oix bun ninh mbuo jangx zuqc ninh mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc cingx daaih caux Yesu juangc maengc ziangh. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei en hnangv, maiv zeiz weic ninh mbuo ganh fai weic ninh mbuo ganh Yiutai Mienh nyei diuh diuh leiz duqv daaih nyei en. Weic naaiv Baulo cingx daaih nuqv jienv mengh haic nyei fiev jienv gorngv taux Giduc Yesu juangc maengc ziangh wuov deix mienh duqv daaih nyei baengh orn caux njien-youh orn-lorqc. Mienh muoz-doic aac, mv zeiz weic ninh mbuo kaux leiz-latc, mv baac weic kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv mbuo buatc taux Baulo duqv fungx naaiv zeiv fienx biux mengh bun taux sienx Yesu Giduc nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv dingc liuz bun ninh mbuo mangc Yesu benx nyungc zeiv. Jiex mingh mbuo oix gorngv mangc taux longc jienv nyei dorngx yiem naaiv buonv Ging-Sou. Maaih i ziex norm dorngx longc jienv nyei dorngx. Se gorngv mbuo mangc yiem da'yietv zaang 21 yiemc Ging-Sou nor gorngv, da'yietv zaang 21 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc daix mingh corc duqv gauh longx. Naaiv se da'yietv norm dorngx dongh mbuo buatc taux Baulo nuqv jienv gorngv taux dongh longc jienv nyei dorngx. Ziangh jienv se weic Giduc daaih se duqv gauh longx. Mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc, mbuo ziangh weic haaix nyungc? Mbuo ziangh weic Giduc fai ziangh weic zinh nyaanh? Maaih ziex dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev ziangh weic zinh nyaanh. Maaih haaix nyungc eix leiz? Jiez sin daaih lungh ndorm nziouv nyei hnamv cuotv lorz nyaanh, lorz ziangh hnoi nyaanh nzuonx daaih, bueix m'njormh yaac hnamv lorz nyaanh. Nyie daaih jiez sin nyanc liuz hnaangx mingh lorz nyaanh, nzuonx daaih bueix m'njormh yaac hnamv taux njang hnoi hnangv nor lorz nyaanh. Nyie daaih mingh lorz nyaanh, nzuonx daaih bueix m'njormh hnamv taux njang hnoi hnangv nor lorz nyaanh. Daaih hnangv naaiv guinh jienv mingh, yietc hnoi jiex hnoi guinh jienv mingh. Maiv maaih qangx hnamv taux Tin-Hungh, maiv maaih qangx lorz Tin-Hungh. Kungx hnamv gorngv hnangv haaix nor haih lorz nyaanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se ziangh weic zinh nyaanh. Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuo maiv zeiz ziangh weic zinh nyaanh. Baulo orn jiu-baang, Fi^lipv^poi jiu-baang nyei hnyouv nyei Giduc mienh, bun ninh mbuo maiv zeiz ziangh weic zinh nyaanh, mv baac ziangh weic Giduc, hnangv ninh nor ziangh weic Giduc. Naaiv se benx yietc norm dorngx dongh longc jienv yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou. Aengx jiex mingh mbuo mangc taux yiem da'faam zaang da'cietv yiemc. Ging-Sou gorngv, Mv baac zinh ndaangc yie funx zic zinh nyei, ih zanc yie weic Giduc funx maiv zic zinh aqv. Mienh muoz-doic, zinh ndaangc yie funx zic zinh nyei, mv baac ih zanc Yie weic Giduc funx maiv zic zinh aqv. Naaiv longc jienv haic. Longc jienv haic nyei dorngx, dongh mbuo sienx Giduc nyei mienh maaih jaax-zinh jiex nyei se dongh Njoux Ziouv Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc haih maaih jaax-zinh fai zic zinh. Maiv gunv mbuo cuotv seix hnangv haaix, Baulo gorngv nyei eix leiz se dongh ninh cuotv seix benx Yiutai Mienh, benx Mben^yaa^min Fingx, benx Hipv^lu Mienh, maaih nziaamv-fei hnangv Yiutai Mienh, yaac ei leiz-latc, ei jienv leiz-latc benx Yiutai Mienh, funx benx Faa^li^si Mienh, dongh goux leiz longx haic nyei yietc dauh Faa^li^si Mienh, yietc dauh Yiutai Mienh, dongh hnamv longx haic nyei Yiutai Mienh. Mv baac dongh ninh hiuv liuz Yesu, ninh funx gorngv naaic deix se maiv zic zinh bun ninh, maiv longc jienv bun ninh. Longc jienv nyei se dongh Ziouv Yesu Giduc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo funx haaix nyungc longc jienv yiem mbuo nyei maengc? Maaih ziex dauh funx gorngv mbuo maaih cong-mengh longc jienv, funx gorngv mbuo nyei zinh nyaanh longc jienv, funx gorngv mbuo nyei wuonh zaang longc jienv, mbuo nyei zeiv fai mbuo maaih nyei mengh dauh mengh hoc fai zinh nyaanh fai liangx-ndeic biauv zong cie lo haaix haaix nyungc dongh mbuo maaih nyei longc jienv, zoux bun mbuo hnangv jangx maaih jaax-zinh. Se gorngv maiv maaih naaic deix ga'naaiv, mbuo funx hnangv jangx maiv zic zinh, maiv maaih jaax-zinh. Naaiv se baamh gen njaaux mbuo, baamh gen bun mbuo duqv hiuv, bun mbuo lungh ndiev mienh m'normh ndung, m'zing, maengh, hnyouv hngongx weic haaix diuc? Weic zuqc buatc naaic deix jauv maaih jaax-zinh haic bun taux mienh. Mbuo funx mienh mangc naaic deix jauv gorngv maaih jaax-zinh weic zuqc mienh maaih naaic deix ga'naaiv. Se gorngv maiv maaih, mbuo funx maiv maaih jaax-zinh. Naaiv se dorngc Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh maiv zeiz funx mbuo baamh mienh maaih jaax-zinh fai zic zinh yiem mbuo maaih nyei ga'naaiv. Baulo gorngv ninh funx maiv zic zinh. Zanc weic Giduc ninh funx ninh maaih nyei, ninh cuotv seix daaih nyei jauv, ninh zipv daaih nyei, ninh maaih nyei ga'naaiv maiv zic zinh weic Tin-Hungh. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo Giduc mienh dongh sienx Tin-Hungh. Aengx jiex mingh mangc taux yietc norm dorngx, dongh longc jienv nyei dorngx yiem Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Yie aengx gorngv nzunc, oix zuqc orn-lorqc maah! Kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo haih zanc-zanc maaih orn-lorqc nyei fai? Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv oix zuqc kaux Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix bun mbuo maaih orn-lorqc, weic zuqc Tin-Hungh hiuv gorngv mbuo baamh mienh maiv maaih orn-lorqc, maaih ziex nyungc bun mbuo kuonx hnyouv. Mv baac mbuo haih maaih orn-lorqc yiem Ziouv Yesu Giduc. Se gorngv mbuo hnamv taux baamh gen nyei jauv, mbuo hnamv taux zinh nyaanh nyei jauv nor, maiv haih maaih orn-lorqc. Mv baac zien orn-lorqc se yiem Ziouv Yesu Giduc. Kaux Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Naaiv se yiem Singx Lingh nyei orn-lorqc daaih. Naaiv nyungc orn-lorqc maiv zeiz yiem zinh nyaanh daaih. Naaiv nyungc orn-lorqc zinh nyaanh yaac maaiz maiv duqv. Yesu bun daaih hnangv. Aengx maaih norm dorngx longc jienv yiem naaiv buonv Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'luoqc mingh taux da'cietv gorngv, Maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih weic haaix nyungc guaax hnyouv nyei fai? Baulo fin-saeng kuinx jiu-baang dongh longc jienv bun ninh mbuo hiuv gorngv maiv zuqc weic haaix nyungc guaax hnyouv. Da'auv nzuonx oix zuqc daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo qiemx nyei. Tin-Hungh hnangv nor oix liouc baengh orn bun mbuo, oix ceix fuqv bun mbuo. Mbuo zungv hnamv maiv zaaic Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo. Naaiv se dongh longc jienv jiex nyei dorngx, dongh mbuo mangc jiex daaih. Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv buonv Ging-Sou dongh Baulo fiev, Tin-Hungh longc ninh fiev daaih. Ninh ganh zuqc wuonx jienv loh, mv baac ninh haih orn mienh nyei hnyouv, weic zuqc ninh mangc dingc Ziouv Yesu Giduc. Ninh funx ninh se mv zeiz zic zinh. Ninh se Tin-Hungh nyei nouh. Ninh se ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Ninh maaih Ziouv Yesu zoux bun ninh haih ndongc wuov orn-lorqc yiem ninh nzauh kouv nyei ziangh hoc, biux mengh benx zingh ginx. Ninh mangc Yesu, Yesu benx mbaeqc bun ninh haih maaih qaqv hingh jiex ninh zuqc ging-borqc fai siouc kouv nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic, fih hnangv nyei, Mbuo yiem naaiv baamh gen lungh ndiev maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc baengc, maaih ziex nyungc youh nzauh nyei jauv, dongh mbuo maiv haih zorc, maiv haih tengx, yaac maiv haih hingh duqv jiex cuotv liuz kaux bangc Ziouv Yesu. Weic Ziouv Yesu nyei njien-youh orn-lorqc baengh orn bieqc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih hingh jiex fai bun mbuo haih orn-lorqc, maiv gunv zuqc siouc kouv. Mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv, maaih ziex dauh bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, se gorngv mbuo maaih njien-youh orn-lorqc horpc zuqc haaix jangx naaic deix sic mingh yaac mv zuqc nzauh aqv. Maiv zeiz hnangv naaic, mienh muoz. Baulo fin-saeng fiev naaiv buonv Ging-Sou, ninh mbuox jiu-baang orn-lorqc. Ninh yaac orn-lorqc, mv zeiz gorngv ninh mv zuqc wuonx loh aqv. Maiv zeiz, ninh corc wuonx jienv loh nyei, ninh corc nzauh, ninh corc buangh zuqc ging-borqc nyei, mv baac Singx Lingh bun ninh maaih orn-lorqc, bun ninh maiv mangc naaic deix jauv zoux bun ninh nzauh. Daaux nzuonx ninh mangc dingc Tin-Hungh, mangc dingc Ziouv Yesu, zoux bun ninh njien-youh orn-lorqc, bun ninh maaih qaqv. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei, sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv zeiz maiv zuqc buangh ging-borqc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv zeiz maiv zuqc nzauh, fai maiv zeiz maiv zuqc buangh zuqc ndo wuov jomc kouv ga'naanh. Mv baac se gorngv mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, Ging-Sou laengz gorngv maaih Ziouv Yesu haih tengx duqv mbuo. Ziouv nyei baengh orn, Ziouv nyei orn-lorqc oix bieqc mbuo nyei hnyouv, haih bun mbuo hingh jiex naaic deix jauv. Fai maiv gunv maiv duqv hingh jiex fai corc yiem jienv oix zuqc borngz jienv nyei ziangh hoc, mv baac mbuo maaih orn-lorqc yiem Singx Lingh daaih. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mbuo mangc taux Fi^lipv^poi nyei qorng nzutv zunv daaih buo biei norm dorngx se longc jienv haic, se gorngv taux Giduc fai Ziouv Yesu Giduc benx mbuo sienx Giduc mienh nyei maengc, benx mbuo nyei mbaeqc. Weic naaiv mbuo mangc taux naaiv buonv Fi^lipv^poi nyei qorng nor, mbuo buatc taux da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv se gorngv taux jiez gorn nyei waac. Liuz jiex mingh yiem da'yietv zaang da'betv mingh taux 30 se gorngv taux Giduc benx Giduc mienh nyei maengc. Ziouv Yesu Giduc benx mbuo Giduc mienh nyei maengc. Weic naaiv cingx daaih heuc mbuo orn-lorqc, maiv gunv buangh sic nzauh, mbuo oix zuqc orn-lorqc. Yiem da'yietv zaang da'betv mingh taux 30 yiemc. Bieqc mingh taux da'nyeic zaang, mbuo buatc taux Giduc benx nyungc zeiv bun mbuo. Giduc zoux nyungc zeiv haaix nor, oix zuqc orn-lorqc fu-sux Tin-Hungh maiv gunv kouv fai maiv gunv benx aiv haaix nyei gong. Yiem da'nyeic zaang da'yietv mingh taux 30, zien-zien fu-sux Tin-Hungh nyei gong maiv zeiz aiv haaix nyei gong, benx hlang haic nyei gong, mv baac baamh mienh funx benx aiv. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei gong se hlang haic nyei gong, maiv zeiz dauh dauh haih duqv fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh maiv ginv maiv longc, maiv haih duqv fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv yie ganh nor laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh maiv nqemh. Tin-Hungh nyei en camv haic bun taux yie, longc yie fu-sux Tin-Hungh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei en. Maiv zeiz Tin-Hungh nyei en nor, maiv gunv oix fu-sux Tin-Hungh yaac maiv haih fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, weic naaiv Tin-Hungh nyei gong se benx hlang haic nyei gong, dongh mbuo horpc zuqc orn-lorqc a'hneiv fu-sux Ziouv. Yiem da'faam zaang, Giduc benx mbuo sienx Ziouv nyei mienh nyei mouz deic fai mbaeqc. Weic naaiv Baulo nuqv jienv bun mbuo mangc Yesu benx mbuo nyei mbaeqc, bun mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Yiem da'faam zaang da'yietv mingh taux 21 yiemc. Liuz da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux da'juov, gorngv taux Giduc zoux mbuo nyei qaqv. Giduc zoux mbuo nyei qaqv. Weic naaiv oix zuqc orn-lorqc a'hneiv yiem nzauh nyei ziangh hoc, weic zuqc maaih Giduc zoux mbuo nyei qaqv. Liuz setv mueiz naaiv Fi^lipv^poi Sou nyei qorng setv mueiz se yiem da'feix zaang da'ziepc mingh taux 23, dongh benx nzutv zunv nyei waac. Hnangv naaic mbuo buatc taux naaiv buonv Fi^lipv^poi Sou nzutv zunv se mbuo mangc taux Yesu zoux nyungc zeiv. Yesu nqaengc yiem naaiv buonv sou. Yesu benx nyungc zeiv siev ninh ganh siouc kouv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv Baulo ninh ganh yaac duqv seix mueiz. Ninh gorngv ninh zoux Yesu nyei bou, ninh zuotc Yesu nyei nyungc. Ih zanc ninh wuonx jienv loh mv baac ninh fiev fienx orn Giduc mienh nyei hnyouv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo doqc naaiv buonv Ging-Sou, mbuo muangx naaiv buonv Ging-Sou nyei zien leiz liuz, mbuo Giduc mienh zuotc Baulo hnangv Baulo zuotc Giduc. Mbuo yaac zuotc Ziouv Yesu Giduc maaih orn-lorqc, dongh mbuo yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv mbuo zuqc buangh sic, maiv gunv mbuo buangh nzauh, buangh kouv ga'naanh, mv baac mbuo oix zuqc orn-lorqc. Mbuo hiuv duqv gorngv taux setv mueiz Tin-Hungh oix daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, oix daaih zipv mbuo mouz laanh mienh nzuonx tin-dorngh. Naaiv se mbuo nyei mbaeqc, naaiv se mouz deic dongh bun mbuo haih orn-lorqc duqv yiem mbuo buangh nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Maaih haaix dauh kuonx hnyouv nzauh kouv ga'naanh maaih nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih nyei, weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen se jomc kouv ga'naanh nyei baamh gen, maiv maaih taaih-baengh nyei baamh gen, weic zuqc Saadaan zoux gong hoic lungh ndiev mienh, yaac hoic bun mienh leih go Tin-Hungh. Mv baac dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh nor, maiv gunv buangh kouv ga'naanh fai zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo maaih Ziouv Yesu tengx mbuo haih maaih orn-lorqc. Weic naaiv, naaiv se Ging-Sou nyei waac dongh mbuo oix zuqc nanv wuonv yiem naaiv buonv Fi^lipv^poi Sou. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hoqc jienv mingh taux naaiv buonv Ging-Sou, mbuo ziouc zipv Tin-Hungh nyei baengh orn, zipv Ziouv nyei orn-lorqc, dengv tipv qaqv tengx mbuo, bun mbuo haih hingh jiex hnoi jiex hnoi nyei ziangh maengc. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, yie oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux caux mbuo mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Maaih haaix dauh nyei fai dongh haiz kuonx kouv ga'naanh, zuqc ging-borqc? Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx, bun Ziouv nyei fuqv jiex taux mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei baengh orn liouc bieqc taux mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mangc dingc Ziouv Yesu, weic zuqc Giduc benx mbuo nyei maengc. Giduc benx mbuo nyei nyungc zeiv, benx Giduc mienh nyei mouz deic, benx mbuo nyei mbaeqc, yaac zoux mbuo nyei qaqv. Weic naaiv yie oix lengc jeiv daux gaux weic mienh muoz-doic oc. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux. Yie mbuo laanh jiex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo mienh muoz-doic. Laengz zingh naaiv buonv Fi^lipv^poi Sou buatc taux Tin-Hungh nyei en, buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv, dongh Ziouv longc Baulo fiev daaih weic kuinx yie mbuo mienh muoz-doic, weic bun yie mbuo mengh baeqc yaac zipv Ziouv nyei baengh orn yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx mienh muoz-doic ih hnoi dongh ninh mbuo muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Ziouv hiuv duqv mouz laanh mienh buangh nyei ndo wuov sic, nzauh nyei dorngx, kuonx hnyouv nyei dorngx. Tov Ziouv ganh korv-lienh. Yie mbuo baamh mienh za'gengh jomc za'eix, mv baac Tin-Hungh maaih za'eix. Dongh yie mbuo zoux maiv duqv, zoux maiv zaaic, zoux maiv taux nyei, Tin-Hungh ganh haih tengx duqv, haih zoux duqv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh bieqc taux dauh dauh mienh muoz ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo mangc dingc Ziouv Yesu. Tov Ziouv nyei baengh orn orn-lorqc liouc njiec bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, ei jienv Ziouv laengz nyei waac. Maiv gunv ninh mbuo buangh sic nzauh, buangh kouv ga'naanh, mv baac bun meih nyei orn-lorqc gunv goux jienv ninh mbuo nyei lingh wuonh hnyouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx tipv qaqv, tipv cong-mengh, tipv za'eix, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv weic Ziouv Yesu Giduc nyungc-nyungc maiv maaih jaax-zinh. Weic Giduc bun yie mbuo maaih jaax-zinh jiex yaac maaih orn-lorqc jiex nyei dorngx. Yaac tov Ziouv korv-lienh tengx dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo haih koi hnyouv zipv Yesu benx Njoux Ziouv, bun ninh mbuo hiuv duqv zien baengh orn orn-lorqc se yiem Ziouv Yesu Giduc. Youh nzauh kuonx kouv ga'naanh nyei jauv, Yesu haih tengx korv-lienh, haih zorqv nqoi duqv. Weic naaiv tov meih korv-lienh tengx dongh maiv gaengh sienx nyei, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo muangx naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv tengx bun yie mbuo duqv zipv meih nyei baengh orn, meih nyei fuqv buangv nzengc yie mbuo nyei ziangh maengc. Liuz haih ei jienv Ziouv nyei zien leiz, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo yiem naaiv duqv caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv mouz laanh mienh nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh haih tipv qaqv, bun ninh mbuo jouh meih, kaux meih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux zorqv mienh muoz-doic fungx bun Ziouv korv-lienh dorh dauh dauh nyei ziangh maengc. Daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Deix hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mangc mingh wuov douc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.